Tuko filing season, the most dramatic time of the year. Got to file and pay. Me, you was any stress. Set a deadline me June 30th. Si extend. Sindio? Kwani kuna kulipa? Kufaili ni kitu moja, kulipa ni ingine, na lazima upande zote. Simi nadhani hiyo ni ya watu wenye wanafanya kwa maofisi. Ai wewe acha kunienjoy wewe. Mimi niko jua kali. Usipolipa, unachapa mapenzi kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. I'll get somebody else to do it for me. Last year I filed bill. Kwanza mapema. I filed it on June 29. Lakini ukulipa, ndio wana uchapu mafanya. Hi babe. Kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo for my salo na pia my side hustle. Hata ni rahisi. Round hii, make sure umefile returns. Na ya maana zaidi, umelipa. Jijue, halafu jibeta. Magoroba engia mwanchumu ligerelia karibu ase kionga chinsainye ase nchira ereyo wikirano elio inkomanye ayabereka gukorekana korwa ime amonesiko yeliro bali agusi karibu sana ikaroto kubwaterana nere Wilson Makore korugalia sensemo yebimanyerelio na ncheni gonkoro kwa Ruth Kemunto na negatieli na kwaleganirie ase kionga chinsainye otko bwalero. Yeskuru ya Gekendo imeye kaunti ya Nyamira nigo yabage kubwata umuriro litukulia lero. Eto sinyirengi ya sambe skuru bana mpaiyo twajire koliminate pensa nintori goikera lakini egari yachire yarimirie naende yasokire bone to ichane to moikomo bochira aseke skuru ego sena mapepo. Abonchurulia ase chiro yogembo nigo batenanirio bochogi maega yogotaegwa chibesa ase budget y'umwaka bwechire bubere na 2025 no mochire bubere na 2025 intuo gembo ase moko rundi chipigipigi ase mwaru ase mogo etoga liseino ase mogo chogwa zero. Serikali yensi ya Kenya nigo yabeirege kubulio kubwatirana gati yensi ya Kenya amono bwamo bwechitse gose United Nations eligokora omuchando bw'omurakera. Fighting desertification, fighting drought is a shared commitment. It requires financing and it requires solidarity, and therefore no one nation, no one part of the world can do this alone. Togo chakari marioka umuriro mutindi nigoba kuwateka ase skuru ya banyaruka ya St Francis Gekendo yigotoka imeye county ya Nyamira litukulia lero ase abananchi babiri bagoteba buna weikera bono tibaramanya ekiaba kiguchakyo umuriro uyu ase kiribuna nigo aborokiwa batarenge ase skuru yo chinga kyo umuriro ochaka boigo nigo babiri bagoteba buna nigo ebintu byonsi bya aborokiwa byababiko yira enyomba yoboraro ime oika kwaera asibatigwa batabwati kende yonsi umuriketo Fatgad Gisemba nera gutuchakelia kionga chinsanye asowekirano. Egekone nigo kiaenekiwa rero ase skuru ya St Francis Gekendo Mixed Secondary imeye wode ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango maiga y'umuriro usamba enyumba y'uburaro y'abana banyaruka na ekyogo ichania mono korengana na banyakenyoro na boigo abaibori ingeringa aborokiwa be skuru eyo tibarenge aroro chingaki ekebekyo ya koreka iga bono gotokirete karotore nyomba bwana ngumbu atwe igwerorie ko bugenie nakanyo mongino ngaki ino morwaire bwate abana bande batanga yaya ngage ko buga igabosa nabakani nari naminyokire gochaga iga nkonyora mangana yaiga
etosinyire ngigiasambe esukuru bana mbaiyo twachire korimi echipensa nintori goikere lakini egari yachire yarimirie naende yasokire bono etoichane tomoikomo bochire ase ke esukuru egose na amapepo twarengeka bwonere ng'umbwaria omwanafunzi ona are form 3 ekara twarengeka twaigwa eriogi koruga iga twatebuna esukuru yajire ega twachigoikaiga omane bwa mang'ana twasangi na esukuru yajire paka ekaransirense erinde immediately abwo kumbani egari y'omuriro yogocha kurimia omuriro yaikire yachire yatire gotema gokonya tekonya tikende gionsi kire gento kio bana kiajira nyomba abu pi nonye ne chianga chirichinde koreng'ana na baibori abaiga nigo bono bagenderete kubara asara enene eyo yaretwa n'omuriro oyo abwase ebinto gochakera ebye birarero chianga goika ebitabu byonsi byaborokiwa byayera ase nyomba eyo yoboraro iriyo ebinto ebinge mono egakora ebitabu abana nabo babegete ebinde bagosoma ebinde bagurivisi exercise books na echimatres chonsi byechiagite ebitandaro chebya bakabyarama byachire na bana mbarenge skuru na ntwe twichante ngiyasambe skuru na ndo nekereke neseng'enche bono igo obogima bwakomire naende togosaba omochimi gwaite nyamoko atokonya abana bairane skuru basa chingaki echecho basabire obotuki bwa bwango mono gokorwa erio komanya eki yachakia omorero oyo na kieke ngosorora ase serikali yaito ya Nyamira na Kenya ngima ase wese moyo obotuki boanse bono iga barigichi kamera chirige gokwanwa una bakora Nairobi ali ase kerisi ya Katoliki abantu abo bakwatwe no abagwachi maninga keregeza ali ngambarocha no nyemba libakora bigwetaga yagaki ngambarocha igo nasoroire gaki Nyasaye gwe ng'a serikali na sense meli abo abatukibaria Ingo reporter Getembe koraiga ase skuru ya secondary ya St Francis Gekendo egotoka ewodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Inchefa Tigad Gesemba mono sana aba unchoreria bechiro yo gembo nigo rituko ria rero baba bagwesokia na gutenenia ogochogwa ase chiriyu ase keribate buna nigo municipality ya Ugembo etabetege kwegwa besa chinde chonsi ase budget yo mwaka bwe chiribubere na 2025 nomo chiribubere na 2025 okwana boigo nigo babere bagoteba buna nigo municipality yo yabereke gwatananwa kurwa se municipality ya Kisii ase keribate buna kiorokererio nga nigo babaire bagwatana no nigo baganiri gwetenenera nigo bono babaire bakubuli umugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati anyare ko bagakubayinyura buna abaunchiriria naboigo buna abantu bakorwa ebango ime county ya Kisii Gilbert Kobe na robot yorwa magega ye bunge ye county ya Kisii kunyara ko bagegwetia finance bill yo mwaka 2026-2027 bono nigo okorana meka kwanya ko gutuboka kurwa chinsemo igoro yogwetigwa gwe finance bill yeyo intuo gembo ase mokorundi chipigipigi ase mwaru ase mogwe togeri seino ase mogochogwa zero relax nigo batebire muna negento kyokondokia na ende kyogukumia ase ensemo ye municipality yo mochigo Ugembo kunyara kwa etairi no ne shiringi mune budget yo mwako yo igano mwakonde abwase municipality yo mochio Kisii ebinyate ko bage kwegwa shiringi milioni 300 lakini ntwanya oranga igoro ekero assembly yargo etia budget ya 2026-2027 Ugembo was allocated nil. Ugembo municipality was allocated nil shillings. Ekero our counterpart municipality ya Kisii era allocated 359 million. So na intutuanya oranga sababu teyo toraga mbere igoro yechi bayasanga kichigotoka kitatumeka seito. Niba gotebekine kiorokererio kigochigo chaywa munensemo ya Ugembo mune municipality egento banyako bagokumya nabo bakubori maswali ya mange nga ninki batari kunyara ko bagokora gosene bango batari kurwa gosengi batari kunyara ko bakora munensemo bantu bari asensemo ye county ya Kisii asobogambi. It is our right and we demand here that our rights must be respected. Development ekoru depending on kitokoru no into revenue yaito ngonya mbatu tageti bagoteba ngana igu bago mentioning ngane chire chinke ngergo se migairo no which language they are using let them go into we stand still and we stand strong and we request all leaders all stakeholders babwatesi ogembe guru
ng'onye gavana wamwire gukora ogembo na intutiga tuyerigi bono ng'aki tukoye kwabo nkurianga ase amang'ana anyara kuba gakorekana rero public participation yabo bisaba anyara kuba gutuma kuru ase county ya Kisii nigo bagwata chifomu cyabo ase hall yo mu Kibugembo nabo igo banyara kuba gutuma banyara kuba gutuma abawonchuri kukiase ekiro kora public participation yabo mu bisondi bwensi yatayo etana wonguru kwa Dennis Mauti ndomo secretary bwa abantu bakora biashara etown y'Ogembo twabwateri tukuria rero public participation ya gusangirira kibesa ngakikira sangirirwe in the next 12 months. Dan Julius Ondeba Malisa incho mojama neo business community ase municipality yetu y'Ogembo. Ondegen tona kumirira rero litukeri gari abere gukumya ekare county government yegutoma aba obisa gocha gukora public participation patabwa details chire buya asa abantu b'Ogembo gosobwa amatubuya. Kuba kwabo ase olio yungoirira ki amabori amange ayirira abawonchuri abo barenga ase ekiro bataraba obisao banyara kuba bakobabwatia goikasi kyabisi ki town hall yeyo banyara kuba bakobasari kurwaroro ekurwa muneke gakanya kuba yo gutume kwa buri tangani nabo igo banyara kuba gutume kwa ase ncherembe gochikino kwa kora public participation etabwati goikera n'uborobo obwene. Of late bachagera kora public participation bakora n'abafanyikazi bakuchibicha abasaini bagenda. But today abantu baito bari araisiringa amagoso naro bagokora baitie bintu behind doors. Nigo begoririe nga kitobauti kire egati yo mu MCA bwenseme yo James Ondari nabo igo no mugabana bwa county ya Kisii Paul Simbarati kinyara ko bakikoyirira abamenyi benseme yo kunyara ko bakonyore gesuru kyobwonchoreria. Ereni gavana ya Kisii county onye babwate differences no mu MCA no yomo sisi ndio wengi atufanyie kazi yeye kama gavana. Members bakanire choteyo kene kyoge gokorwa ebone bintu bigotenena mpaka twatebi unande twairu the right direction onye telibo ndiribono Ogembo teri ya county government ya Kisii nararige kurwa so mu Kibugembo uri boterega tembe kurwa so mu Kibugembo umachoge chache county ya Kisii Maritani Gilbert Kobi. Togo tigana na yubono ya mateyemo kurua ase chinsemo chia nyamusi ime ya mawawa ebunge ya North Mugirango meye county ya Nyamira nigobono ya bereke wesokya na kubolia montonde bwensi ole no moyo bwogwancha no baigabarai au kubakonya ilikwene kyabuna nkurobeli bale amatanga yo mwanchobo uyo mekanite na Julius Muruli uyo beteka gusiria obogima bwaye gukwana nigo babere bagotababuna nigo babere bakorwania oborweire bwanya gusira asenga kientambe egento kereire ubutaka kubasongerera asibaganiri obokonyi erikonekia nkoeni bale umwanchobo oyole asenkendu umurikito Fatgad Gisemba na roboturu asobekirana nase engayo mugaka Jackson Moruri wekenyoro Kenya musimeye wode ya magwagwa ebunge ya North Mugirango aiga nigo tukumirana na barabwo bahitumatete abwase basinyire enjira bararoberie amatanga y'umwana ye Evans Moruri oyo osiretyo bogima bwaye maiga yokurwara asengaki entambe buna akwerera omugaka bwenge yiga Jackson Moruri nje koroku Jackson Moruri yandwete Bwanyengwe 2 sub-location Burangi location ano abone aiga Nyamusi mwana ono rarwarire kinga kikintambe kire Nyagetari twatemere kindi bano wikire kora nyagusira akuruku Evans oyagi Moruri lakini lietali manyekete mono Nyambali yari ngo muntu mungene sana agasoma agachukurukwiri tiri Nyambali ni skuru arugitukuru bana kabiri yaye urende twarabere nere ukira urwarire nonya nabo nigo yamateye iga barurekana gwa kabuya gucyaswa mwana siasa Jeremia Migosi okurwanirira uburayi bwo seneta bwa Nyamira azumukia oye bogotema kumusiranya gusira eyanyore obobwenya korende egesiekebe enganeyo etachete koreta matunda chinga ki Johnson na twabetega bwango gabona uja gusira etimu iri ya Migosi Jeremia mbajite bakamuretera mariogo bakamwara kirindi mipango ya Nyasaye ntu wono ntu kuyiblame mwana nagasira
kubatekana na makweri aya nigo yamateye basabire bakonywe ebiga buna moroche iga muchio no ro konye gutakire esanduki ntubwati epiri ya mocheri ere igoro chiwikibere aya tokorwororo amariogo naragoriru make konyoreria atarachi gosira ingwete epiri nereka nyamusiga ari chiduka netakeiro endagera terimo chioyo no nebirugo mbiyo mateyo moroche buno mugasogo tochanda chitaje abo tukonchio tokororera ebintu biganerio muchio ne binge twaenete konyora abantu bake leaders tosogio koboko mubuko tokonyo muchio chingaki echecho nigo bagenderera wakabuya asomwana siasa oyo Jeremia Migosi maiga yeritikoria rero kogenderera kubakonya asokoba endagera twagoke no mwesimiwe Migosi atoreteire endagera twaigure byase ngencho kurwa mangana yakabete ntwana kora murayonde nande ne arutangite konyo mwana ya soko mwamariogo lakini pati mbaya amweta mne tukule chumapiri pati mbagasira chumaine ari gosaba omwesimiwa Migosi unarorekanire nga akuborie kiruge kikyobo senator wa Nyamira. These are the kind of people tutagete abana bwa barayi tutagete abana bwa barayi turoche barachi bokonya chinke chintaka tosaba murayo itobwe eward yetu ya ward apel mukaya atokonye asakonyara ntokweba gotebo yo minto nyamokonere ntokumweba gake togosaba netoro bokonyi bwa yatokonyi ngake otonubo kendu torenga natokonyo ne ganyo ne pria nyagetari oyo minto amusinyaribo ne tugatu mugabano ito Nyamira county ego togosaba bokonyi korwa sabari hingo reporter getembe koroiga nyamusi eye gotoka magwagwa ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira inche Fatigad yesemba gotigana na ibono abana inchi korwa sub location ya Gekano eyo gotoka anene ime ye ward ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba niko babere bagwesokia na kubolia omokonyi bumugambi asensemeyo anyariko bagakwagachirwa eabisiaye eliko ene kibuna obokoreri ngocha bole angena asibale ukona litikuria rero nigo abana inchi abo babere bagoteba buna nigo erebya omokonyi bumugambi anyariko bagakwenyorera eabisiaye asekelibuna matuka mange niga ko bakongu goikera mangana haria aganeti kogayanwa ase kenyoro egento babere bagoteba buna nigo keberege kwa ngoroi obokoreri ase ensemeyo umuriketo Polikapokara na robotirwa ase wikera negati y'abananchi abaigana nabo abange babole abanyamaiga kurwase binyiro aho ebi bigotokeme ya sublocation yiga ya Gekano kuri gase wadiga ya Magombo bakorera engai bagendere ko bagwetera samatuka matambe ingenda Germany ya batuletiga amokongo toja twaraga ekerembure gotwa service ekiro kingo tokongera kire ntubwati tokorera bananchi gasuya se ekero ya bisindi bigana tokwagachu na ndo tumiete ande nabo mwara ngamaswa nyomba ali amara gweru lakini ntubona botokolemereria ase iteka kinge embese kugocheka tukuna kwa bano bo bangenyombe ngo tugwere okurira togoteba ngonye serikali moko tokole akari tukuri ki abisi kinde tokonyole yebono nare abisi tutabu ati ndukeka agosangamo n'abasaki bamangana mayani go baereire anene emichandiri baeteire iyo kuburwa bisiyega yo mugambi indukirire gosoko bonene korolekana nebine binge gotwara umucano cinga gicoko gayana bone tora magogo ime yani nonyekero togotariru nabo bisaba banene yakobo busoku sana no eki uniform ntobwati oranyare gutabautisa oyo cha ikina no yokugambibwe ikina ningo lakini aba nainji bagwetere michande menge juba gochekere mbula yachakire gutwari abidi twa break ikina twagenda ka ili twatendi litukolingao na mwaligire nyomba gali no inekero nkeyo nonye emesa keyo ondeli ora ise kubwata ngankoli kole bono none obokoreri obochi bwako nga sense meyi esenge njonga equipments chire maiga nchi saine chirakore chiraenane chiservice chikenegatu nyina boni go besokire na kubolia barayi bande bonse bari no moyo bwanja nyara ko bagochana kurigireria asajaiga enyerekane ngani go banyoriro burimo ubutakire ko nyara ko bokwagacu egento bono baganire mujimbe kurasira gongoro igago sigasigiringane yiga limolioka omweshimiwa bworo gongoro ntoroche chi office chi aibuna chingare ta sasa asanda nyinge pone dokumentinga na kige kano ga igarontu
yobo mana ne obisi na into tobwanate go tumeka asoka of services which is abantu baminto onye amaene abandi baokonye na inje nasabire tokonye tubekeru obisi ere gaigai tubetware none birugoine enesa na bintu binde ebira torobeli asense moyo bokoleli Ingo ripoti rigitaseni kia wanjete kia Gatembe kuraiga asinseme chiga cha gekano meye bunge yabo gitutu wa masabe kaunti ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara Mwanchomu origereria asaroboti urutonyaro mutimo komoke ase kagetari gitambe na ndento irene elio ngendere gukumanya ayagerete gukorekana kurwa chinsemo ao tobasa guskale File and pay. Set a deadline ni June 30th. Kwani kuna kulipa? Kufile ni kitu moja, kulipa ni ingine. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. Nilisha file na nikalipa kitambo. Round hii, make sure umefile returns. Ne aino munchile na nutagete kwa igendereria na wigogo kinya ebyasara byaho elio onyore faida bono tuichana ebe norogongo rwagusiori go setting nsemo chinde ebe ni supermarket otagete koreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obosombi gwika chi event ao unabono iria catering egatie chinde twakire esimirero wetera ase namba 0143567165 gosin 0704765412 wigo nabukututalira ase chiabizi cheto imeyo mucho musongo asamagacho auru towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchi libwa ona Gatembe TV rero Gatembe Television Network ikineke unga kia mamagusi Eyeiga ne machine ya 8020 ne machine era among net machine chanuga best ekere machine eyeiga client ya gutumia ngokonyere emechando buna bono umuntu obwate high blood pressure muntu obwate emechando yechinengo chikomwati amagandi asomobere manyinga atayigutara buya bintu bikomobeta kurunse ekera akutumie machine ye 8020 ayana mariogara kero riberera riri gosoa eri gokonya at least ya manyinga itatara buya amanyinga itasibibwo buchafura somobere bwasoka kurwa somobere erinde eri amanyinga atara buya gochikera ase kere kimokyo mobere kyanyora obugweni bunaiganiri nabo ibimo bieto byachaka kwerwanira byoke nyene na boigo ebimo bieto byachaga kotwaro obwerera ni borobya kwanyoranga umubiro chakire kuira na boronge umubiro chakire wekorere gas boronge kwanyora umonto kwabeire boronge eyeiga ne machine ya N4 ne machine engiya sana ekero umuntu bwato mochando begete kyo mogongo ne machine na bokurarira ega kire machine ya rosiri kwera ni mogongo oira ne buno renge kyagera ngo sange no bwate problem ya rumba bikote byato ikonyara konjora buya kero kurarira machine igana bokurarira igoro tai machine uchi gosoy gochime gosekende ene machine ya rosiri buya ekwira ni mogongo ito oira ne buno renge one kero bwate mechando bachigo gwate kero bwate mechando yechinengo chibimbete mata kero bwato mochando bibi tera bya magoro bigo gwate kabisa abokurarira iga kwabe kukugoro kwabuye iga kwararira kwabe kega tari gosoy gochime alafu machine yenere design kabisa na rosiri ne remote yaye na ere kurigereria mubero mugima na kie machine yo mubero ore yaira ni mugongo buno bwenete koba kero bwate problem yo moto gwatia kabisa enere machine yo gutumeka erinde yago konya mechande yonse ara kurwa somobere nekene enyagitari ya nuga best nero yuka ebwate okubwa uwokurubu wenya
wetera chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyomo cy'ubusungo asama gacho ahuru tawa sirirongo rya kabere eyibera ngene bengi ya Kenya Women batari rero kusibakirisi migwetera se chinamba cyabo 0784 955 717 gose 0705 860053 Nuga Best Kotanga Mbuya Kogwa Kogwenia. Karibu nande hasensemo ya kabiri y'ekiunga cy'insainye iliyo ngendere gukomanya. Inspector General bw'abanyanyimbo Musike Douglas Kanja nikabiri kagoteba buna nigo babekire cinjira cintingu ase serikali kwene kibuna nigo chibura buru kitachikwene kigwa anena semesangiririkano nimeyega au aiga asense ya Kenya gukwana litkwera rero nikabiri kagoteba buna abasalia bali babete bakwene ke chibura buru ase kanisa imeyo mucho Nairobi nigo batano babere bakobekwa byara chinga kyobotuki bwachakiwe ase boigo harurege kulege tindiko cha sebonsi obagenderete koene ke chibura buru asabere kagoteba buna onde bwensi orachi gotoka nigo arachi kwimukirwa egitambukero. Na hata mimi niko kwa hiyo mtandao na mimi naonaga tu. Mimi naangalia, mimi naona huyo ni muogeli. amesema maofisa wao wako duty, si ndio? Na mimi nafurahia, sio? Maana kama kuna maneno mimi nitapigia hiyo ofisa wako duty. Sema mimi naitwa Kaja na mimi nakaa hapa na mimi nimeona maneno hapa. Alafu polisi atatokeza, si kweli? Atatokeza. Kwa hivyo nataka tuendelee namna hiyo na tufanye kazi vizuri namna hiyo. Mheshimiwa, umetaja maneno ya magari. Niseme hivi, bado tunazidi kupata magari polepole kwa kikosi yote ya polisi. Kwa hivyo bado magari tutazidi kuongeza kwa eneo hii na ile zingine zote magari tutakuja kupata ya kutosha. You have mentioned ungependa pia kuwe na lori ya troop carrier ya kubeba askari wakati wanaenda kazi za aina mbalimbali. Hiyo yote tutafanya. Kwa hivyo tutakuongeza hiyo magari, tutafanya lori. To interact with your police station in the comfort of your home, in the comfort of your office. That is why we are saying that we must digitize. We must digitize all the services that are offered by the National Police Service. In the next few months, we are going to be there. And that's why we are saying that will reduce unnecessary interactions, and hence even opportunities for bribery and corruption will also go down to some negligible levels, if any. So technology is the way to go. Distinguished guests, ladies and gentlemen, embracing the spirit of Article 244 of the Constitution of Kenya 2010, which establishes the National Police Service as an institution committed to public engagement, the service has developed a robust strategy for collaborating with communities and stakeholders to improve crime prevention, detection, and investigations. Let us carry this momentum forward as we continue transforming the National Police Service into a professional, efficient, and responsive institution. A service that delivers effective, people-centric, and accountable policing for safe and prosperous society. At this juncture, I want to ask all the officers of the service to turn a page and work collaboratively with and alongside our communities wherever we are. As for communities, may I also say there is so much to gain when we all join hands. We all must commit to do this.
Naboigo omukonyi bw'omuraibu ensi ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigabereka gotababuna serikali ensi ya Kenya nigo yaberige kubeka emiroberi emetingu erikwana kibunango kolera omuchando bw'omurakera amone nchara aiga asense ya Kenya nigo boigo amentire nagotababuna nigo omuchando yo orachikoera gwetera aso kubwaterana gati ensi ya Kenya amone chinse chinde asaberega kubolia obomabwe chinse use United Nations kubakonya ilikoenekia omuchando yu turikuchikogendera koenekiwa aiga sense ya Kenya. We are going to follow through on our commitments to fight desertification and drought as a country. We are going to continue being a responsible member of the United Nations family and other global arrangements that help us resolve this problem. My only call to the international community is that fighting desertification, fighting drought, is a shared commitment. It requires financing and it requires solidarity. And therefore, no one nation, no one part of the world can do this alone. Kwa hivyo, mwisho kabisa, maybe I should say this in English, finally, that part of the effects of desertification and degradation of rangelands is increased human-wildlife conflict. And we have seen the statistics have continuously increased because of the increasing encroachment and degradation that is happening in this space. And therefore, on behalf of the government of Kenya today, we will be releasing shortly a part of the compensation for the victims of those who have been injured because of the wildlife-human conflict in this area, and we are going to issue a check from the Kenya Wildlife Service on behalf of the government of Kenya to the community here as part of the process of making sure that we recognize, we respect, and we restore. If you hoye, Mwanchomo ligereria wikira buno togukorere kiunga chinsenye asenchira yo wikiranu togwakirembia mono ya bene asengencho kaichora ko yegena na boigo ko yobwatia Getembe TV genda gutwara uboligereri borobia na boigo twara obotuko borobia ikirogendrete kwego keli meroberi nigo tobwatiranire neti mwingima kwene kikwaya nyorire asenchira ire iyo wikiranu na inchena ko yaletera nigo nkoro kwa Ruth Kemunto ekerongo gotiga amonombo semia bwa Getembe. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Ekyo ne kyanya gontuga nyamutuke banda kyateneniri amato gesoni. Umungino nyagontuga nere nyole nere ukagire koba, onyoe tabagetutu. Ekora tabwata bamurera bona akita akali umuswati akaleta, chombe nere ole kolizirende bagatanga yaya. Ekyo ne kyanya gontuga nyamutuke banda kyateneniri amato gesoni ora ali bunangoge nabo igine nkwane bwatege nabagetutu n'umungino yolende nyagontuga omo nero bibolita bagetutu bana Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Tuko filing season, the most dramatic time of the year. File and pay. Saturday night ni June 30th. Kwani kuna kulipa? Kufaili ni kitu moja, kulipa ni ingine. Usipolipa, unachapa mapenzi kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. I'll get somebody else to do it for me. I filed it on June 29. Lakini ukulipa, ndio wana uchapa mafanya. Hey babe, kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo. Round hii, make sure umefile returns. Ine kwabiri gukorya roadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde
kwabere gukuria a track yiga ya roadshow iyura kolere a product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatie chi roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere a track yibwaterie bagariya eyekerero na bwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo ligi ya kigima eryo lichunjukire ligo kwana nechinguru na bwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Janjere chi MC na bwigo a track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokoreri wito chinsemo na bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimgwetera senamba 0